En un mundo lleno de demonios y caos, una minita se ha enamorado. Esta es la historia sin igual de Asa Mitaka. Pero no importa lo que haga ya que no tiene perro que le larre. Así que los larridos saldrán de ella. Denji se está preguntando qué demonios le hizo Nayuta. A lo que le contesta que eso ya son cosas de su mente. Pero Denji, ¿qué cosas te imaginas? Larra Yoru, Larra.